Wel, croeso mawr i'n astudiaeth gyda Eglwys Efengylaidd Aberystwyth a cofiwch bod yna os ydych chi yn dymuno amser i gweddio ar Zoom wedyn. Mae'r cyswllt dylai fe bod wedi cael ei roi allan gyda prysor. Gadewch i ni cyn bod ni'n dechrau darllen gofyn i Dduw i bendithio ni. O Dad, ti sy wedi roi y Beibl i ni. Ac o Dad, wyt ti wedi defnyddio pobl mewn pob fath o sefyllfaoedd fel bod nhw'n gallu rhannu a cyd-ymdeimlo gyda ni yn ein sefyllfaoedd ni. Helpa ni, o Dad, i ddeall dair ac i'w gymhwyso fe fel bod ni yn cael yn cysuro yn y llwybr o gerdded dy lwybr i fuddod di. Amen. Nawr, dyn ni wedi cyrraedd Salm 77. Dyn ni'n mynd trwy trydydd ran llyfr y Salmau. A byna 20 adnod. Dwi'n galw y Salm Problem ac Ateb. Mae yna teitl i'r cyfarwyddwr a'r judwthyn i Asaf Salm. Dwi'n am ddim deud i'n byd newydd am hwnna na beth dwi wedi deud o'r blaen. Cynta i gyd, mae yna broblem. Adnodau 1 i 10 yn nodi y broblem. Gwaeddais yn uchel ar Dduw. Yn uchel ar Dduw a chlywodd fi. Yn nydd fy nghyfynder ceisiais yr arglwydd. Ac yn y nos estyn fy nwylo'n ddiflino. Nid oedd cysuro ar fenaid. Pan feddyliaf am Dduw, yr wyf yn cwyno. Pan fyfyriaf, fe ballaf y ysbryd, sela. Cedwaist fy llygaid rhag cai, fe'm syfyrdanwyd ac ni allaf siarad. A niw, beth mae'n deud fyna yw, mae ganddo fe broblem go iawn. Problem cynta gyd oedd e methu ymadal rhag cwyno i Dduw amdano fe. Oedd e'n methu taweli, oedd e'n cadw e'n effro ac yn creu pob fath o trafferthion iddo fe. Mynd adol 5 i 6. A fy nôl i'r dyddiau gynt, a chofio am y blynyddoedd a fi. Meddyliaf yno fy hun yn y nos, myfyriaf am holi fy hunan. Nawr nes mlaen bydd e'n edrych nôl ar beth mae Dduw wedi'i wneud. Fan hyn edrych nôl ar, wel, meddwl am y broblem mae e. Ac nawr yn adnodau 7 i 10, fe gawn ni beth yn union yw'r problem sy'n achosi gwmynt o drafferth iddo fe, a mae'n cael ei osod fel cyfres o cwestiynau. Adnod 7. A wrthyd yr arglwydd am byth, a pheidio a gwneud ffafr mwyach. Mae teimlo bod Dduw wedi gwrthod nhw. Wyt ti'n mynd i gwrthod ni am byth? A fydd y byth yn gwneud ffafr eto? A yw ei ffyddlondeb wedi darfod yn llwyr, a'i addewid wedi'n ei hadal am genedlaethau, yw ffyddlondeb ac addewid yn bethau dylai ddim cael ei atal, bethau i dibynnu arno, ond mae'n edrych fyddai Dduw wedi atal nhw. A yw Dduw wedi anghofio trigarhau? A yw ei lid wedi cloi ei dosturi? Achos bod yn ddig wrth ei, mae wedi anghofio. Yna dwedais, hyn yw fy ngofyd. A yw deheulawr goruchaf wedi pallu. Felly mae'n deitho ni yn y cwestiwn ola yn adnod 10. Hwn yw y broblem. Wdi Dduw wedi stopu'n gweithio mewn ffordd mawr. Mae e, y salmydd, yn byw mewn cyfnod o drai. Ac mae hwn yn broblem i Cristnogion sy'n byw mewn cyfnodau anodd pam Dduw ddim yn edrych fel petai Dduw ddim yn neud llawer. Ydy Dduw wedi stopu'n achub?
ydy Dyw yn ymwneud yn fy'n cymdeithas ni? Wdi e wedi anghofio ni'n llwyr? Dyna'r teimladau sy'n mynd trwy y salmydd. Dyna'r problem. Yn adnod 11-20, dyn ni ddim yn cael fath o yr ateb swyddogol, ond dyn ni'n cael sut y daeth y salmydd i hun i dygymod ar problem yna. Beth mae e'n neud? Adnod 11. Galwaf i gof weithredoedd yr arglwydd, a chofio am dy ryfeddodau gynt. Nesylwch yn adnod 11, mae'n gweud dy ryfeddodau. Beth mae hwnna'n deitho ni? Mae nawr yn siarad gyda Dyw. Yn adnodau 1-10, er bod wedi sôn roeddwn i yn gweddio, siarad am Dyw yn y trydydd person mae e, yw rhannu tystiolaeth yma ddo'n problem i ac yn y blaen. Nawr, mae yn gweddio. Mae hwn yn rhywbeth sy'n digwydd trwy salmau o hyd, troi o'r trydydd person i'r ail person. Os ti'n gosod yn gramadegol, mae sôn am Dyw, nawr mae siarad â Dyw. Ond fy'n hyn fi'n credu bod e'n arwydd o cael. Nawr mae'n gweddio yn bersonol a Dyw. Adnod 12-15. Meddyliaf am dy holl waith, a myfyriaf am dy weithredoedd. O Dduw, sanctaidd yw dy ffordd. Pa Dduw sydd fawr fel ein Dduw ni? Ti yw'r Dduw sy'n gwneud pethau rhyfeddol. Dangosais dy rym ymlith y bobloedd, a ddfraich gwaredais dy bobl disgynyddion Jacob a Joseph. Yn yw beth mae'n deud yw, fi'n cofio wyt ti wedi gweithredu mewn gweithredoedd rhyfeddol. A mae'n amlwg mae'r hyn sydd gyda fe mewn golwg, chi'n cael y hyn sy'n barod, yw achub pobl Israel allan o'r aifft. Hwnna yw gweithred mawr iachawdwriaeth yr Hen Testament. Dod â pobl Israel i fod tynnu nhw allan o'r aifft yn ddarlun o iachawdwriaeth. Mae'n gweud yn adnod 15, disgynyddion Jacob a Joseph. Jacob at lawr i'r aifft, Joseph yn yr aifft. Yn adnod ola'r salm, chi'n sylwi brenodi Moses ac Aaron dod nhw allan o'r aifft. Ond beth sy'n digwydd nawr yn adnodau 16-19? Mae chydig bach yn wahanol. Be dyn ni'n cael nawr yw disgrifiad barddonol o croesi'r môr coch, yw yr achubiaeth o'r aifft. Ond mae'n ddarluniol iawn. Os ydych chi'n mewn i barddoniaeth ac yn edrych ar dulliau barddonol, ydych chi'n sylwi beth sy'n digwydd yn adnodau 16-19. Trwy gweddill y salm, ar wan i un esiampl, mae'r pob adnod yn ail-ddeud unwaith. Yn yw, chi'n cael llinell ac mae'n cael ei ail-ddeud neu yn cyfateb neu rhywbeth felly. Dyna typical barddoniaeth Hebraeg. Right? Chi'n deud e a chi'n ychwanegu rhyw pwynt. A felly mae e. Nawr, yn adnod 16-19, chi'n sylwi beth sy'n digwydd? Mae'n deud popeth, nid dwywaith, ond teir gwaith. Gwelodd y dyfroedd di o Dduw, gwelodd y dyfroedd di ac arswydo, yn wir yr oedd y dyfnder yn crynu. Tair gwaith. Mae'n tair gwaith reit trwodd o 16-19. Beth mwynhau'n deitho ni? Wel, i defnyddio'r term barddonol, mae'n excited. Mae e'n cynhyrfu. Mae'r darlun yn dod drosodd. Pan mae'n sôn am dyfroedd yn gweld Dyw. Dyfroedd y môr coch a mae'n dychmygu nhw. Cael arswyd, crynu, mae nhw'n siglo i ffwrdd. Tywalldodd y cymylau ddŵr. Wel, chi'n meddwl, o'na chwythu dŵr i ffwrdd.
Ond y ffaith bod na wynt cri trwy'r nos yn gyrru'r dŵr yn ôl, mae'n siŵr bod na cymylau a sbrei a pob fath o bethau. Tywalltodd y cymylau ddŵr, yr oedd y ffurfafen yn tarau anu, fflachiodd y seithau ar bob llaw, mae na storm mawr. Yr oedd sŵn dyrannau yn y corwynt, goleuodd y fell dy byd, ysgydwodd y ddeiar a chrynu. Byddwch yn meddwl agor y môr croch yn rhywbeth bach. Right. Aeth dy ffordd drwy'r môr. Môr coch yn agor, maen nhw'n mynd trwodd. Ath lwybr trwy ddyfroedd nerthol. Nid jyst splash mewn pond bach oedd hwn. Mae'r môr yn agor i fyny. Ond ni welwyd ôl dy gamrau. Beth yn union mae hwnna'n meddwl? Gallwch chi meddwl amdano fe wahanol ffyrdd? Gallwch chi feddwl amdano fe bod y ffordd Dyw yn guddiedig? Hynny yw, oedd gan Dyw ffordd, oedd e'n arwain nhw allan o'r aifft, ond oedd nhw'n meddwl bod nhw'n styc. Dyma nhw'n dod at y môr coch a dyma nhw'n styc. Beth gallwn ni wneud? Dim ffordd. Oedd gan Dyw ffordd trwy y môr. Neu gallwch chi feddwl roedd e'n ffordd o dim ond i pobl Dduw pan nath yr eifftiaid trio mynd dyma'r ffordd yn cae. Mae gan Dduw i ffordd cyfrinachol i'w arwain i bobl e, dyw'r byd ddim yn gweld. Ac yn wir mae'r fath yma o ddarlun yn dod mewn llefydd eraill yn yr ysgrythur a byddwn ni'n canu emyn sy'n defnyddio'r darlun ffordd Dyw sydd yn y dyfroedd. Hynny yw, mae gan Dyw i ffordd, dyn ni ddim yn deall a dyn ni ddim yn gweld e. Trwy ffordd, dyn ni ddim yn meddwl bod e'n bosib i ni fynd, gall Dyw ein harwain ni. A wedyn chi'n dod i'r adnod ola, adnod 20, nôl nawr i ddoi llinell, mae'n rhoi i casgliad. Arweiniaist y bobl fel praidd trwy law Moses ac Aaron. Hynny yw, roedd na waredigaeth at un arwain dy bobl mlaen. Mae rai pobl yn nodi bod y syniad yma o Dyw yn bugeilio i bobl, mae i bobl wy praidd, yn un o hoff ddarluniau salmau asaf sy'n dod yn y dan yma. Maen nhw'n dod. A jyst roi y cyfeiriadau yn Salm 74 adnod 1, 77, 20, 78, yn adnod 52, 70 a 72, Salm 79, 13 ac 80 adnod 1. Os ydych chi go iawn yn serious, gallwch chi'n mynd trwy hwn yn ara a chwilio nhw i fyny. Ond mae'n gweld y peth, nag yw. Mae Dyw yn arwain ni hyd yn oed. Os dyn ni ddim yn deall, mae'r dafa ddim yn deall, mae'r bugail yn gwybod lle mae e'n mynd. So chi'n gweld y salmydd, penbleth cynta i gyd, ydy Dyw wedi anghofio gweithredu? Na, mae'n cofio beth mae wedi wneud o'r blaen. Sylwi bod Dyw yn gallu arwain chi at beth sy'n edrych fel dead end, ond mae gan Dyw ffordd trwy y dyfroedd. Mae'n gwneud pethau mawr. Sut gallwn ni cymhwyso fe i ni? Wel, cynta i gyd, dyn ni'n sylweddoli bod ni'n byw mewn dyddiau anodd. Edrych fwytai Dyw ddim yn neud llawer. Yn llythyr gweddi diweddara, Lydia, mae'n sôn am i siom hi. Nyw rai oedd yn proffesu, yn gadael i proffes, a chi'n teimlo, yn ddiamadferth. O, methiant. Ydy Dyw wedi anghofio achub yn ynddyddiau ni? Beth dyn ni'n neud? Wel, os dy'r salm yn arwain, beth cynta dyn ni'n neud yw gweddio ar Dyw i hun. Nid jes meddwl o digwyddodd hwnna o blaen ond ddim nawr. Troi at Dyw i hun. Yn ail, ystyriwch iachawdwriaeth mawr Dyw. Beth oedd yr waredigaeth o'r aifft, oedd yr darlun mawr yn y Hen Testament, mae'n cael ei gwireddu yng nghroes Iesu Grist.
pasg ni, lle mae Iesu'n marw I dwy ni allan o farwolaeth, allan o cost Dyw I fywyd, a bod ni'n cael ein maddau, a drwy'r ysbryd glân yn dod mewn I ni, dyn ni cael ail unedigaeth a dod yn blentyn I Dyw. Ystyriwch rhyfeddod y ffaith bod Dyw wedi'ch achub chi. Ystyriwch beth mae wedi'i wneud fel bod chi'n excited amdano fe. Mae wedi achub fi, mae wedi maddau fi, mae wedi mabwysiadu fi. Mae Dyw wedi wneud hwn I fi. Wedyn cofiwch bod ffordd Dyw yn aml yn aneglur. Mae'n aml iawn wedi arwain I pobl at ryw fôr coch, ond mae'n agor ffordd trwyddo fe. Mae ffyrdd Dyw yn wahanol I ffyrdd ni, a mae yn bugeilio I bobl. Mae e'n fugail, a niw I bobl, a dyw e ddim yn anghofio ni. Fe'n harwain ar hyd llwybrau cyfiawnder. A'n gwaith ni yw dilyn y bugail, lle bynnag mae'n harwain ni. Gadewch I ni wyddio. O dad, gawn ni ofyn nawr, y byddwn ni yn trystio ti pan dyn ni mynd trwy cyfnodau sych ac anodd. Bod ni falle'n gweld ac yn deud wrthyn ni'n hunain, falle ddim yn bodlon deud yn uchel, wedi Dyw yn achub yn y dyddiau ni? Os yna cynnydd ar eglwysi go iawn? O Dyw ein tad, helpa ni ystyried y rhyfeddod yr iachawdwriaeth wyt ti wedi rhoi I ni. Helpa ni ystyried o dad bod ti yn Dyw sy'n arwain trwy dyfroedd, bod ti'n Dyw sy'n bugeilio dy bobl ac ymddiried yno ti. Amen. Nawr mae'n rhyfedd iawn. Di Sul fe nes I ddefnyddio yr emyn ffordd Dyw sydd yn y dyfroedd, ond dyn ni'n mynd I cael e eto oherwydd wrth gwrs mae e'n bron iawn yn dyfynnu un o'r adnodau o'r salm. Felly nawn ni ganu yr emyn ffordd Dyw sydd yn y dyfroedd a'i lwybrau oll ynghydd. Hynny, dont yr amlwg pan ddaw diwedd dydd y dydd mawr. Dyn ni'n trystio fe. Ac ar ôl I ni ganu, cofiwch gallwch chi ymuno gyda ni yn y cwrdd gweddi ar Zoom. Diolch yn fawr iawn. Gwir fwy neud radyw.